Friends, tui koto phai sok haijak. Friends, tini sang short film o haine hai thenglai hanoi Narka Bagan phalai tongo. Sini log rok bai yang koto tongo. Ke sini log tai tongo sekang thang sok jak ngka borok bai tabo malai nai ke borok to tiari khai tongo thengjang nai rok kasang to phai tongo. Friends naidi sing tini Narka Bagan no sing video thanglai nai sini BBJ TV kokborok friends song naituk jang live rudi ke taibu sai yang to tui rok to onai kaham ungjak naidi hapha rok busing naitok or rok khai mane haifane orong ke tomar sanai hathai ro sik super haine hai tini simi suruat khale fijakse ke onek to video to zoom ognai Narka Bagan no to etau camera rok sung na halaijak ke tini first time video khai ni phallang sung upload to onek din kai thangkha khlailai malia prai onek din ya boshor kai thangkha kisa exam rok cholai tongmungkha to khlailai malia angke sini loge rok baksa ठीक ngai malia ngai tongo haine bangai sing video upload ठीक khailegra malia tini nisming haine hai video upload khaini sru khailenai ke camera rok bo sini ro sokphaijak ke naidi bai ke boi obo machine dungkol bai buphang rkai tongo naidi sengko tag nog ni phai besi sok phai ko awar kotor re ko solo sok phai tongjak seng haine haipan prai tei 30 minute tima thangnai kha Narka Bagan sok nai ke friends song Narka Bagan nainai ke phali di Narka Bagan happy new year din ong to onek jom ognai haisi asini bo onek kha naithok Narka Bagan pura tui pura kotor ongjak ke kesaros bothusa sulo jaya ekdom Narka Bagan oro Narka rok khlaijak tak rok aigani saitei bo naithokjak nok rok rest house rok tangjak free time oro rest house mane khe obo tomar nai ticket toma khainai ticket 30 taika nangnai friends song ke rest house rok pura tongo nang tomano chanai toma soknai phungno chamang tabok pura morok mane khe chicken leg piece rok manya phano chicken obo sungjak rok tongmanai ta toma sanai chini tipra gota chicken leg piece bo toma chicken hasta sanai rok rwi hingkhe meat fries rok chanai kwrwi adeba chicken fries rok swk chathanai kwrwi meat dok tonrok bo busi tongna mangso no hino hingkhe toma sanai wok ta hingkhe friends song naitongdi sini video no paithak jora first ni simi onek super hingkhe chwng Narka Bagan thangwi khlaimano to upload khainai no aibano kisa bono salsa rok nangnai kaham khe si video o se kwdwkma khlaijani khlaigani phaimani chwla kaham khe ekdom super khlaiwi mat naikhaple friends song rok tui koto berainai hingkhe chwng no sahodi chwng bai contact khaidi comment rok khailaidi hingkhe tei phone number rok dolaidi hingkhe chwng contact khaimanai jat mane chwng bai contact manai jata rok bai chwng bai contact manai jat hingkhe chwng to thik khaiyani uansuk no tongo tei buphro rok bo video upload khaijaknai saimani ang tongo tamhle khwnai hingkhe chini loge ni masa exam rokni bangui ma thangnai hingkhe video upload thik khailamani ang nuknai hingkhe chwng to naidi yang tabuk khoroksa hingkhe yang onklok digi tongo khoroksa
Hingga bwskango 5 jona tongo hingga total wngkha 8 jona ang soka 8 jona ta ang to camera si hingke yang busugo tongnai to history sunai si boto जों तो history ro asuk suya hingke miya nuhunsi to masanai sukbad no chini camera sok paikha DSLR camera sing order khaimani sok paikha chini ro hingke tabuk bo bai video khailagra snai Narka Bagan no first time hingke kisa mehnat tongma khaisnai kisa to lenglai snai rung bai sima phalai hingke bui to rung machine jarok bai thangbai yo hingke chwng to swlarwgliya kisa bazar o thangui mui rok pai tong hangkhe bazar o thanglai tong hangkhe to kisa swlaliya tamle oro thangui chwng mai rok machai ma phainibwlai hachal ma hangkhe 1 ghonta 2 ghonta to chwng oro film khaimani nangnai hingke kisa to wait dwglainai hingke kisa hai picnic thangma hai nungkha ta mai rok chaya kon phailesnai hinui chong tongkha ta hingke tabuk chwng friends ong phirok tongo tabuk sogui phirok laipla film rok khaibai hingke bono to chwng khwnano dasnai upload khainai khwna friends ong nailai tongdi naithokjak hingke comment rok khai salai di friends ong hingke tak to chwng thangui phirok swaipla ha hingke friends ong onek naithok no video to cholaikha chini dolo yang ongklok dik rok tongo hai phano ang yang kisa half phatom rok no phunuknai ni bangui borok no phunukhuliya manakhe oro chwng boro jaga film khai phai tabok norok no phunukhnai manakhe onek hachal phai paile ha hingke yang chwng to hai ke hafar guri chagui si tabuk phalipla ha tamhankhe kaini kaithano thwngjak yang bai Narka Bagan bo thwngjak hingke tabuk yang dumbur bani digi bo thwngfaijak hingke yang kalajari digi rok thang phaijak hingke tabuk sal se hala ha friends on onekhe mnak sanai ha prai sa 3ta rok baji khnana sa 3ta rok baji tongma ha hinui sago mankhe kasoya 3:35 kan tui tongui jak hai 3:35 sungjak 3:25 manekhe friends ong kisa poklaimani bo tongo manekhe kokborok thangkha ta 3:25 phunthani 3:35 hinui sairjak ta hingke naidi Narka Bagan to yang tabuk nukhunai onek hachal kisa zoom rok khlaiui nailailainai hingke chini yang obo tongo cameraman to tei kaisa o omo to rung bwsate tei hingke usuk borok kwbang chaya hinui phailaimanliya hingke borok no to kotorma hingke baksa to friends ong norok bo sijakna kisa picnic system se wngjak bo baksa to kisa alka rok wnglai tongo haiyano sai kok rok no salailiya kisa hingke to scene ro to kuno bwrui rok rui shoot chwla sini se chini film bui hai short film bo hinui bwrui rok gwnang rok khlai chwng thwnglaijakmaya tamhankhe chini parago bwrui sikli rok kwrwikha jotono thangpai bikha chini loge rok sano jotono thangpai bijak hingke chwla bo aswk kwrwui thangkha chwng 5-6 jona tongsi hingke yang history master to obo si bo to bwrui nai bwsama samang ni smain tongkha hingke nai friends ong tabuk ang no Narka Bagan phunuknai Narka Bagan to onek hachal haisi next time nai tongni friends ong video upload khainai hingke friends on aswk.